Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye, m'masiku 40 onsewa, chifukwa cha ife munakhala mukusala ndi kupemphera. Tiphunzitseni limodzi nanu kulirira misozi machimo athu, ndipo pafupi nanu tikhale. Monga inu ndi Satana mudalimbana ndipo mudapambana, mwa inu tipatseni mphamvu zomenyera nkhondo. Mwa inu tigonjetse machimo. Monga munamva njala ndi ludzu, choncho tiphunzitseni Ambuye achifundo, tife mwa ife tokha kuti potero tikhale moyo ndi mawu anu oyerayera. Khalani nafe kuti kudzera m'moyo uno wa mazunzo komanso zowawa, Pasaka ya chisangalalo chosatha, pamapeto pake tithe kupeza. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Amene abzala akulira misozi, adzakolola akusangalala. Pamene Chauta adabwezera akapolo ku Ziyoni, tinali ngati anthu amene akulota. Pamenepo tidasekera kwambiri ndipo tidaululutira ndi chimwemwe. Tsono mitundu ina ya anthu inkanena kuti Chauta wawachitira zazikulu. Ndithudi Chauta watichitira zazikulu, ndipo tasangalala. Tibwezereni ufulu wathu, Inu Chauta, tikhale ngati mitsinje yam'chipululu. Anthu amene amafesa akulira adzakolola akufuula ndi chimwemwe. Munthu amene amapita akulira, atatenga mbeu zokafesa, adzabwerera kwao akufuula ndi chimwemwe, atatenga mitolo yake yambiri. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Amene abzala akulira misonzi adzakolola akusangalala. Chilimbi 2. Mulungu adzatimangira nyumba, adzalonda mzinda wathu. Chauta akapanda kumanga nawo nyumba, omanga nyumbayo angogwira ntchito pachabe. Chauta akapanda kulonda nawo mzinda, mlonda angochezera pachabe. Mungodzivuta n'kulawirira m'mawa ndi kukagona mochedwa, kugwira ntchito movutikira kuti mupeze chakudya. Paja Chauta amapatsa okondedwa ake zosowa zao, iwowo ali m'tulo. Zoonadi, ana ndi mphatso yochokera kwa Chauta, zidzukulu ndi mphotho yake. Ana apaunyamata ali ngati mivi m'manja mwa munthu wankhondo. Ngwodala amene Phodo lake nlodzaza ndi mivi yotere, sadzamchititsa manyazi akamalankhula ndi adani ake pa bwalo la milandu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mulungu adzatimangira nyumba, adzalonda mzinda wathu. Chilimbi 3. Iye ndiye Mwana woyamba mwa zolengedwa zonse, ndiye woyamba mwa zonse. Timapemphera kuti muziyamika Atate, amene adakuyenerezani kuti mudzalandire nawo madalitso onse amene amasungira anthu ao mu ufumu wa kuwala. Adatipulumutsa ku mphamvu za mdima wa zoipa, nkutilowetsa mu ufumu wa Mwana wake wokondedwa. Mwa Iyeyo Umulungu adatiwombola, ndiye kuti adatikhululukira machimo athu. Khristuyu ndiye chithunzi chenicheni cha Mulungu wosaoneka. Iye ndiye Mwana wake woyamba, wolamulira zolengedwa zonse. Kudzera mwa Iye Mulungu adalenga zonse, zakumwamba ndi za pansi pano, zooneka ndi zosaoneka. Mulungu adalenga zonse kudzera mwa Iye, zonsezo adalengera Iyeyo. Iyeyo analipo, zinthu zonse padakalibe. Mwa Iye zinthu zonse zimalunzana pamodzi. Iye ndiyenso mutu wa Mpingo, thupi lake, ndiye gwero lake, woyambirira mwa ouka kwa akufa, kuti pa zonse Iye akhale wopambana ndithu. Kudakomera Mulungu kuti umulungu wake wonse ukhalemo mwa Khristuyo. Mwa Iyeyo Mulungu adafuna kuyanjanitsanso zinthu zonse ndi Iye mwini, za pansi pano ndi zakumwamba. Adachita zimenezi pakudzetsa mtendere kudzera mwa imfa ya Mwana wake pa mtanda. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Iye ndiye Mwana woyamba mwa zolengedwa zonse, ndiye woyamba mwa zonse. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Afilipi, Afilipi 2 verse 12b mpaka na 15a. Mupitirize ndi kufikitsa chipulumutso chanu pachimake mwa mantha ndi monjenjemera. Paja Mulungu ndiye amene amagwira ntchito mwa inu. Muzifuna ndi kutha kuchita zimene zimkomera Iye. Muzichita zonse mosanyinyirika ndi mosatsutsapo, kuti mukhale angwiro ndi osalakwa, ana a Mulungu opanda chilema. Mawu a Mulungu. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Kwa Inu, Ambuye, ndikupereka pemphero langa lachifundo. Kwa Inu, Ambuye, ndikupereka pemphero langa lachifundo. Chiritsani mzimu wanga popeza ndakuchimwirani. Ndikupereka pemphero langa lachifundo. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Kwa Inu, Ambuye, ndikupereka pemphero langa lachifundo. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Mariya. Amene amamvera malamulo a Mulungu ndi kuphunzitsa anthu ena kuchita chimodzimodzi adzakhala wamkulu mu ufumu wa Mulungu. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu Mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake n'loyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamlemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake. Wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu, anthu wamba n'kuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera n'kuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Amene amamvera malamulo a Mulungu ndi kuphunzitsa anthu ena kuchita chimodzimodzi adzakhala wamkulu mu ufumu wakumwamba. Mapemphero. Wodala akhale Mulungu wamphamvu zonse amene amatiyang'anira ife monga Atate. Amadziwa zosowa zathu zonse ndipo amafuna kuti poyamba tifune ufumu wake. Tiyeni tifuwule kwa Iye monga anthu ake. Ufumu wanu udze kuti chilungamo chilamulire. Atate akuyera konse, mudatipatsa Khristu monga m'busa wa mizimu yathu. Khalani ndi abusa anu ndi nsambi woperekedwa kwa iwo. Musausiye nsambi umenewu wopanda chisamaliro cha chikondi cha m'busa wake. Muwasiye abusa anu wopanda nsambi womvera ndiso wowatsatira. Musawasiye abusa anu wopanda nsambi womvera ndinso wowatsatira. Ufumu wanu udze kuti chilungamo chilamulire. Aphunzitseni Akhristu kuti azisamalira bwino anthu ofowoka, ndipo powatumikira atumikire Mwana wanu. Ufumu wanu udze kuti chilungamo chilamulire. Sonkhanitsani mpingo wanu, iwo amene mpaka pano sakhulupirira, ndi kuwathandiza kumanga chikhulupirirocho mu ntchito zabwino zochitidwa kamba kachikondi pa inu. Ufumu wanu udze kuti chilungamo chilamulire. Tithandizeni kutembenukira kwa inu pamene tikusowa chikhululukiro, ndipo potikhululukira tiyanjanitseninso ndi mpingo wanu. Ufumu wanu udze kuti chilungamo chilamulire. Anthu akufa athe kudutsa m'dziko lino kupita ku moyo wosatha. kukakhala nanu pa nthawi zosatha. Ufumu wanu udze kuti chilungamo chilamulire. Ufumu wanu udze kuti chilungamo chilamulire pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife mchinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Ambuye, mu nyengo iyi ya Lenti, tidyetseni ndi mawu anu amoyo ndi kutisandutsa amodzi mchikondi ndi mapemphero. Ndikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu, limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.